Hello kakabsat! Enjoy watching Province Life and enjoy listening Ilocano Sonata. Thank you! Nagaramak ibalasan, ipagaruku ketbaknan, no ang porma kaslapukwang umati pinili. Irigalwan ka TSM, nganti kayat mo ketgwapo, nauray no akal kalbo. Ay unayen ading ko, ay napilim a boyfriend mo. Wapo mat nga agpaiso, inisaan nga usot tao, inisaan nga usot tao. Anda inak na sabat, umakit ngem na lapsat, inis ma kitkimit ma nagtibayo tuy kaungat, no tilang pinet pauli, di pa maginawang sexy, at ang wensan ti 60, yung ay na kailat makagargari. Umakit nga agpaiso, napigsa pa'y latin na babato, makaalino ti patong na, makaparuso pa'y lakin nila. Agbabaketa, isut kun kunada kanya, uray manuy uyawenda, di dametrik na, tuy marik na. Agbabaketa, tudno nga agbabaketa, di dangamin na mutiganas, di bakit akainayan aya. Agbabaketa, tudno nga agbabaketa, di dangamin na mutiganas, di bakit akainayan aya. Yeehaw! Pumatol iti bakit, kaskala at tadlan, awan sa pulin ti kinasamit, arakop na ken inage. Di bakit nasingsingpet, nabangbanglu awan mintis, urang dukuri bet-bet, awan sa pulin minakinagaget. Nagkilariro tay kunkunada, nga amoy lupa ti angot da, di bakit akaromansa, nagpayduma ti ganas na. Agbabaketa, isut kunkunada kanya, uray manuy uyawenda, di dametrik na, tuy marik na. Agbabaketa, udno nga agbabaketa, di dangamin na mutiganas, di bakit akainayan aya. Agbabaketa, udno nga agbabaketa, di dangamin na mutiganas,
Di bakit akainayan ayan. Di pumatol ini bakit kaskala at daglang awan sa pulim ti kinasam i arakog na ken inage. Di bakit nasingsingpet nabangbang luawan mintis uray dukuri bet-bet awan sa pulim minakinagaget. Nakilariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da. Di bakit akarumansa nagpay duma ganas na. Agbabaketa isut kunkunada kaniya uray manuy uyawen da di damit rikna tuy marikna. Agbabaketa kuno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas. Di bakit akainayan ayat. Di dangamin na mutiganas. Di bakit akainayan ayat. Kung maikari nga agayat manen iti sabay ngembenteng katbiag ko aniya aragsak ko tajakin pagaro ajak makatuto kasman awanen tinamnan Nemikakit dinten ka agragsakta punasan man dagito'y ladingit ko tanaong daya nagto dayto'y puso sikat at maikari agasat ko tanu agayatat ket amin ipaay ko itirigat kenam ay itiragsak when nuliday agkibinta namnagat ken panapapay. Punasan man dagito'y ladingit ko tanaong day anagtuk dayto'y puso sikangat at maikari agasat ko tanu agayata ket amin ipay ko punasan man dagito'y ladingit ko tanaong daya nagtuk dayto'y puso sikangat at maikari agasat ko tanu agayata ket amin ipay ko.
Pinang namnaman na itulbo akarkani. Upaw di sa patang di kagaya mapagtiyaran. Inkalang mo'y puso anagaya di ta sadya. Nagsaene tingkain palaang daytoy puso ka sinugatan. Ngemuray no kasta di kanto malipatan. Tain pateka di kapuputnuan. Awan mabalin ko nisu gusto ang biyag ko timang pasakit daytoy puso. Ito ragtiyak yes sana ang kinagulib mo. Nagayat at kayang di mana ikulbo. Ngemuray no kasta ano sa tigasat ko. Inunamidi asisya tulay di ayate tungpal tane. Pinang namnaman na itulbo agar karin. Upaw di sa patang di kagaya mapagtiyaran. Inkalang mo'y puso anagaya di ta sadya. Nagsaeme tingkain palakang daytoy puso ka sinugatan. Ngemuray no kasta di kanto malipatan. Tain pateka di kapuputnuan. Awan mabalin ko niso gusto ang biyag ko timang pasakit daytoy puso. Ito ragtiyak yes sana ang kinagulib mo. Nagayat at kayang di mana ikulbo. Ngemuray no kasta ano sa tigasat ko. Ngemuray no kasta ano sa tigasat ko. Uray no kunada linaksid na ay ayaten kanto pailahen kenuray no linipat mon daigdig ayan ay ayaten kanto tumpal biyak sikawen siksikat pun pakagyagan awan sa balingain na pagsagsagan
kanto kapudnuan uray pa'y nukunaem nga ginagpatpatgen ay ayaten kanto bailaen kenuray nu agdaktun na ulpitatanen ay ayaten kanto bailaen sikawen siksikan pun pakabiyagan awan sa balingain nagpagsatsaran taburay no di nakun ikakabilangan ngemay ayaten kanto kapudnuan uray pa'y nukunaem nga di nagpatpatgen ay ayaten kanto bailaen keluray no adaptun na ulpitatanen ay ayaten kanto bailaen ay ayaten kanto bailaen Apay nga itakalang ading teng dito'y biyag ko itantaadan agtagikwa to'y puso na bururaya kuma nung amo atong tengka sika kumat kain nangaw ken kakin natawa dumteng tu ipanawen baka sikan tu naglaeng ibudno para kanyak ay anyan na nagragsa pilpilite alukatan tu'y puso ka na pagseran kaya't maamuan apay kami na itakalang di puso agsagsagaba tirigan gapuken ka sindut pudno para kaniya kisuka di wenno sika nagururaya uma no amo adung tengka sika kumat kain nangaw ken kakin natawa dumteng tu ipanawen baka sikan tu naglaeng ipudno para kanyak ay anyan na naglagsa
sika kumat kain-inangaw ken kakin-kin na tawa tumteng tuwi panawen baka sikan tulae ipudno ang para kanyak ay anyan na nagrangsak pilpilite kalugatan tuy puso anakaseran kaya't ku amaamuan apay namin na itakalang dumteng tuti panawen baka sikan tumadlae di pudno ang para kanyak ay andyan na nagragsak pilpilite alukatan tuy puso't anakaseran kaya't ku amamuan apay namin na itakalang kaya't ku amamuan apay namin na itakalang Tsak amo no apay anapatek ka tanong awan ka sapsapulan ka no di ka makita mas na yung tuirik na nang mabalin ako'y kuyog talata no apay anaragsak musika mabuybuyak sa sarita aglalo no agpinereng matataadwa tsak mailatawan ragsak day tuirik nga naketayat nakasulat na kay ayat mudad tumamaublak dati irurusing panagpitik to'y puso sikati gapuna usal daday to'y biyaku kariken ka aglabas man titawen din to balbali tuyot nga tsak tunagayat isa balino dila sika sikat damo ken maudi o ayat ko pachanak kuma saka musika mabuybuyak sa sarita aglalo no agpinereng matataadwa tsak mailatawan ragsak day tuirik na amok nga amok papanan naketayat takasulat na kayayat no dadu mamaublak dati irurusing panagpitik ko'y puso sikati gapuna usal daday to'y biyaku ayayaten ka pudno akariken ka aglapas man titawen din to balbaliw tuirik na tsak tunagayat
sa palido dila sikat damo ken maudi o ay ako pa tiyanak mahal sikat damo ken maudi o ay ako pa tiyanak mahal. Biag di manalo pumarparbango sumalog jay talon si danat pagbuong biag tay apot daga espesyal ti si dada buksidat tumakdakkel kaputi kinaanos da biag di agum uma managsapsapa sumang ati bantay si danat sa bunganay biagtay apot daga espesyal ti si dada bugsidat tumakdakan kaputi kinaagum da biagti ti pobre nakakaasi manganti kamu di isu-isu na itisili biag tay apot daga espesyal di si dada buksidat tumakdakan kaputi kinabaknangga. Na pobre nakakaasi manganti kamu di isiw-siw na itisili biag tay apot daga espesyal di si dada bugsidat tumakdakan kaputi kinabaknangda kastoy kadi aya di biag ako nada biag itibak ng aglap-lapusanan biag iti pobre nakakaasi kaya rin na't pataw nga awan sang ladan na kaya rin na't takaw nga awan sang ladan na. Di mo nalayaw nga ayan agpukaw-pukaw jagbayag aglisi ka adaywan mo't mangirurumel mangikulbong mangitulmeng ngem nukas pod numitlaeng puro semanjay bit-bitwen tatap nun mamatiak adin tuket agkupas di mo lalayaw nga ayan. Ay biyag ko kasyan na Manong di mo ka triribuken to'y puso ken natal na arik na siksika
iti pagbiyaga. Uday taayat, tsak pa'y mapanunot ti inak isungbat. Saranay inkayet na. Nagsingaen, pangaasim kadita adaywan na. Uray tun ano di kantua din ko may liwliwan. Manong kasta akmet uray inton ano di kang tumabatak ay manong patyan lang. Ay Diyos ko, isurum kad charamit ko, tapno kad masuli suket, masik ti sensen na yenday ti puso. Turong nakmet apo, tinasaya at apanag ko, tadjaksan magawidan tiyaan lugot to'y pakinakim ko. Yawat ko, ken kato'y ayat, sikat taklin ko. Ikutam ket pasantaken, puro ayat ken dungo. Agdawat ta iti apo, itinapudno. Atalged ken napaypayso, asing galod dua puso. Yawat ko ken kato'y ayat, sikat takling ko. Ikutam ket pasantaken, puro ayat ken dungo. Agdawat ta iti apo, itinapudno. Atalged ken napaypayso, asing galod dua puso. Sinundaan din mo o yayo o 30 years old na aming pumping hypnotic, ayan ay lang, ano man ang kita okay.
Nag-usap sa pulan ka, apay adi ka makita. Pimanaw ka dito'y dana, adi man lanak pakada. Sa dinti ayan mo kita, ubyak ko kitang suplika. Nang laylay di pusok na bururekin ka, ubyak ko sapsapulan ka. Nag-usap sa pulan ka, apay nga di ka makita. Imanaw ka dito'y dana, adi man lanak pakada. Sa dinti ayan mo kita, ubyak ko kitang suplika. Nang laylay na'y di pusok na gururekin ka, ubyak ko sapsapulan ka. Nang laylay na'y di pusok na gururekin ka, ubyak ko sapsapulan ka. Bimulalayo nga ayan, agpukaw-pukaw di agbayan, aglisi ka at daywan na, tapnon agtal na tuwirin na, ayat abimulalayaw. Nawulpit man ang alilaw, nakaskala at pagpataw ket iyaw awan nakauray pa'y nuteng at daw. Marip-rip-rip-rip-rip nakin, nga ikulbong na kulain, ganda't put mangirurumen, mangikulbo mangitulmeng, ngem nukas put nung etlaeng, urusen mancay bit-bitwen, tatapnon mamati ag adin tukit agbukas bimulalayaw ngayan. This is Daliasat. Thanks for tuning in. God bless.
Pintuket agtupas pinulalayaw. This is Daliasat. Thanks for tuning in. God bless.